Noas in curtzu de oi trintunu de gennarxu duamilla e dexiotu saluri beni benius torraus a fueddai de disterraus atru sbarcu aiseu a meigama in su mari de su Sulcis una barca cun cuindixi pressonas funt lompias in Sardigna Cuatru migrantis algerinus funt stètius rintraciaus de is carabineris e sa politzia chi funt intervènnius ant essi acumpangiaus a is centrus de acatu po inghitzai is operatzionis de espulsioni. Carbònia, minàcias a sa mulei po cussu est stètiu denunciau un'òmini de corantadus annus disocupau giai noriu a is carabineris A pustis de su certu cun sa mulei po arresonis de pagu contu dd'at in antis minaciara a pustis dd'at punta de orteddu a piturras po custu sa femina chi no est in perigulu de vida ma est stetia tramudara a su spidali su maridu invecis est stetiu stesiau de s'abitatzioni sa agressioni est acontessia in custas dis passadas. Carbònia, su sìndigu at fatu un'ordinantza chi non premitit s'impreu de s'àcua po impreu potàbili e alimentari po is abitatzionis de Serbariu e de Medadeddu. Su provedimentu lompit a pustis de is anàlisi fatas de sa ASL a pitzus de unu campioni pigau in su rioni Serbariu chi ammostat una presentza arta de ferru cunfroma a is paràmetrus prevèdius. Bidda Massarxa sempri de prus acontessit chi frassus funtzionàrius de is fortzas de s'òrdini, ma fintzes operadoris de sa retza ìdrica, elètrica e telefònica, ma fintzes genti aici chi si presentat a nòmini de calincun'atru de fronti a is antzianus po pregontai po ndi otenni calincuna cosa. Funt custas is trufas de su momentu e in Bidda Massarxa crasi primu de friaxu a is cuatru si nd'at a fueddai in Casa Fenu cun s'assòtziu Legalità Sardegna di annus impignara in sa denùncia e in sa preventzioni gràtzias a unu osservatòriu de importu e aici a pustis de is saludus de Debora Porrà, sìndigu de Bidda Massarxa, at a fueddai po s'assòtziu Legalità Sardegna sa presidenti Eva Simola. At a sighì su vicepresidenti, brigaderi de is Carabineris in congedo Alberto Musio e su collega, luogotenente in congedo de is Carabineris Bruno Ventagliò. At a serrai is traballus s'interventu de s'assistenti sociali de su Comunu Maria Bonaria Porcedda. Narcau, s'amministratzioni comunali cumbidat is giòvunus a partecipai a s'atòbiu chi s'at a fai cenàbara sexi de friaxu chi 'enit in s'àula consillari de via Pesus. Sa punna est cussa de fai una consulta de giòvunus cali aina de partecipatzioni a su fràigu de initziativas po is giòvunus e po totu sa comunidadi. Sant'Anna Arresi, festa de Carnevali su cuatru de friaxu in pratza Municìpiu, s'inghitzat a is tres e mesu in cumpangia de Roberto e Romina e cun sa partecipatzioni de sa truma de màscheras de sa traditzioni S'Urtzu de Sàdali. A is cincu, spracinamentu de sipuas po totus. Nci at essi fintzas sa presèntzia de is giogus gonfiàbilis po is pipius. A s'acabu de sa festa at essi apremiada sa truma prus bella. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosàrtrus gràtzias de essi sighiu poi puru s'informatzioni in sardu innoi in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.